Chapa. Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin kumthah chibai kahin bol in. Ajeh chu tuni hiche video isem u hi tukum a dinga jong achaina nikho ahitan, tuni hin gamdang dang thusoh ho hin sei u hitin, igamsung uva thil, thuphon neokhat um ho jong abanban in hin sei kit u hitin, tuni hi mi jouse a dinga jong vannoi leiset a ajat chom chom a New Year jat chom chom nei hen lang, Christmas ajat chom chom nei um jongle, kumthah a nikho kibang lou um jongle, alhangpi a eihon ipom dan dungjui uva kumthah hung kipatna ding, kumlui kichaina 2025 nikho achai ni pen ahitah jeh in, nabonchauvin Pathen in eiven a 2025 chai ni chan geiya dam le hisel tah a hita in mapui jeh in amasan Pathen koma kipah thu iga sei u hintin, kumthah ahung lhun ding toh kilhon a nabonchauvin kumthah chibai jong kahin bol kit in ahi. Tuni i topic diu ahile, China in Taiwan gihna bol kit ni ti hi mu ahin, chule Indian government vaihop dihlou jeh in mipi ijat ham khat in boina atoh tan, tua jong hi mun chom chom a government deilou jeh in kiphinna abanban in ahung um e ti ho jong hi mu ahin, hiche ho jong ihet themna diuvin hin sei u hitin, chule Kuki land Kanggui langa jong hi ahung lhung ding 2026 sunga hi koiman kani lei pahcha lei bol talou ding, beng ngah a ngah ding tia jong hi kilolna anei tauve ti ho jong hi mu ahin, Songpi ahin, Chandel ahin, Tengnoupal ahin, hiche lang ho hin itih tah le hin thulhuhna inei diu ham vang akihepon, ahinla Kanggui langa Sadar Hills gamkai sung mong mong a vang hi Kuki chate jousen pahcha lei bol hi beng ngah a ngah dinga thulhuhna ho jong anei uve ti chu mu ahi kit in ahi. Hichea hi neocha janhi a chu China ten drill ana bol uvin. Hiche drill ana bol nau, drill ti chu military exercise ho khu ana bol un, gal kap ding dan ahilou ahile, gal nei ho, gal manchah nei ho, show bolna ho khu ana nei uvin. Hita chu Taiwan gam koma twikhanglen a khu nasatah a missile ijat ham khat jong hi ana kap uve ti jong hi mu ahin. Hichena a hi China ho hin J-16 amaho dinga jet fighter lah a latest loi ahilou le, amin che loi khat ahin. J-16 ho mangcha a hi, hita chu China ho hin missile ho ana kap uvin, lei chunga patna ahilou le van chunga patna hita chu Taiwan toh akikah uva, twikhanglen sunga hi bomb len tahtah ho jong hi exercise bolnan ana nei uvin, bomb len tahtah ho ana kap uve ti hi mu ahin. Hichena chunga hi Taiwan hon jong video khat ahin lhasoh kit uvin ti chu ahin lhadoh uvin, ahin viral sah uvin, hichea ahin viral sah pen u chu ahile China hon J-16 a jet fighter a ahung len uva Taiwan gam kom lah dunga Taiwan suh kichatna dinga ahung len nauva hi guhthim cha a Taiwan hon F-16 mangcha a hi hiche J-16 hi lock ana bol khum e ti hi mu ahin. Hiche lock abol khum jong chu China hon ahet kit lou ahin, ahinla Taiwan hon hita chu a video ahin lhadoh uva, itiham khat na China in tahtah tia Taiwan ahin attack nga hile, J-16 ho hi ijat ham khat kikap lhah pi ding ahi. Hiche tobanga hi China hon tohgon anei uvin, Taiwan hon China J-16 ho hi ka lock pi uve ti jong hi amahon thuphon ahin bol uve ti ho jong hi mu ahin, i hetsau ahin, Taiwan le China chu kidou hen lang le kona jou dem tile tua Russia le Ukraine tobang bang ahi bouvin. Russia in Ukraine khu anop hun hun a galvan manchah thupi tahtah mang hen lang le achai jing thei ahin. Hiche tobanga chu China in jong Taiwan hi nomtah a achai thei ahi. Ahinla Taiwan hi US in nasatah a backup abol ahin, akithopi ahin. Hijeh chun a F-16 ho nasan gei jong hi ana pe u ahin. F-16 kiti hi galvan thah ahipon, tua hi F-35 langpi jong um ahitan. Ahinla F-16 ho jong hi Taiwan in US a kona China a kiven, China ho a kona kiven theina dinga US a kona ana kilah u ahin. Hita chu, vanleng lui tah ahi jongle manchah phatah ihet diu ahin, gal manchah ho hihen, electronics thil mong mong jong hi China a hung kon ho hi lhou lou ahin, ahinla US a kona thil kisem ho alhou dan le ahoi dan ho ihet soh kei u ahin, hiche tobang chu ahin. Tua hi China in amaho a dinga latest a J-16 sem jongle F-16 hon nomtah a lock abol khum thei uve ti hi iga het them theina diuva ihin sei u ahin. Putin in kati, Trump in hiche ana seina a ama president ahung kai a, hiche hi Biden ana hi lai a pat a ana boi ahitan, ahinla Trump ahung kaidoh a jong hi nasatah a Taiwan hon US henga hi panpina ana thum u ahin. Hichea Trump in thu ana seina a chu ahile, Xi Jinping, China leader ahi sungse a hi Taiwan attack abol lou ding ahi ti hi ama thupeh khat ahin. Ahinla tunia janhi dunga China in nasatah a galmanchah jat chom chom podoh a, hita exercise ana bol uva, Taiwan kho kom lah, Taiwan gam kom lah ho a bomb, missile ana kap dan ho chu ivet na hile chun, tua hi itih tah le hin China in Taiwan lahna dinga tohgon ahin nei dem, ahin nei vah ta dem ti pa joh hi lunggimna lentah khat ahi ti chu ihet themna diuva janhi a China hon exercise abolna uva Taiwan F-16 in J-16 khat lock ana bol khumna hiche chungchang chu ihet themna diuva iga sei u ahin. Ahile tuhin eiho gamsung ga sei leu hen, Songpi het diu ahin, Lamka a Tuibong a janhi a chu jukham khat ana kijep in, akijep lih kei tia jong hi kimu ahin, mi tampin social media a hi ajat jat isei uvin, athu hiti ahi, khuti ahi ti loi i um uvin, ahilouleh hechen louva, mihem khat, inam ijat chanpi khat kijep lih jeng tia pohnat mana ajat jat sei jong hi tampi ina um da pouvin. Eiho Christian chate chondan hi ivet na hile, tulai a hi athengtah a chu lungkim umlou ahi. Lhagao dih ham dihlou ham hechen talou, ahilouleh ama ginna kicheh ham kicheh lou ham hechen talouva, khat le khat kinelna, khat le khat kivetdana a thusei tamtah i um tauvin. Hijeh chun Pathen hou ihiuva ahile ka nam mite ho, khat le khat kilungset dan jil u hitin, khat le khat kingaidam dan jil u hitin, khat le khat ngaidam, kingaidam to dan hi phatecha ijil phat u angai ti jong hi kaseidoh nomin. Hichea hi agreement abolnau janhi a chu jukham khat in bazar a achena a numei khat a-ang ana maipeh in, hitihin khatihin abol e tia hi thuthang tampi ana um ahin, hiche chungchang a pasal khat ana kijep lihna chunga chu a inneite lang hihen, asukhate lang hijongle, hita chu agreement sign abol uvin, hichea iga ve leu chun a inneipi Lhingneikim in jong sign abol in, chule a upan jong sign abol in, asopipa ti ding ahitan, a upa ham naopa ham hichea hi akijih pon hijongle, asopipa ahitan, aban le hiche langa atongkha ho langa kona jong Tonggin ahin, Letkhogin ahin, amahon jong sign abol uvin, aban le alongman dinga hi lakh 4 abol uvin, aban le lukhap din ti hi dahkhel in, 50,000 pe ding, chule vohcha ankong semna dinga 50,000, aban le mitchang teni din 20,000, aban le coffin man din 5,000, ambulance a din, chele vale na dinga 5,000, hita chu hiche chenga hi kinoptona ana nei tauve. Hi tunung tuban tengle koiman hiche thu a inopnop sei talou ding, social media a ilunghimona ahilouva ahile ilungkim louna jat jat sei talou ding ti ahi. agreement sign abol tauve ti chu ihet theina diuva isei u ahin, jan hi ahung viral a chu mi tampi akilungkim poi, mi tampin akipona in, tulai dih dih hi Meitei te toh gal ihin nei uva patna hi adamlou khat, ijat mi inam khat ahung thi ahi jongle pohnat kipona ahin, hijeh chun adamlou jong hilou, hita khat le khat iga kijep lih jing ho hi uicha acha lomlom akihi poi, ahithei ahile kanam miten ilung u khel u hitin, mi khat in abol khel ding mong ahi, ahinla abol khelna chunga chu ngaidamna eipeh uva, khat le khat ithemmona chung uva kingaidam to dan hi ijil diu, hiche chu Christian chondan ahi ti jong chu neocha kaga seibe nom ahin, chule vangset umtah in ambulance tohset toh jeh in atolpa le a handyman pa ti ding tam, kithopi pa ana mollim lhon in, hita chu Ngonlei a hi tu jingkah a chu ana ladoh uve ti ho jong mu ahin, hiche chungchang a hi YVA ahin, Hill Tribal Council ahin, ZYO ahin, ahilou vai le KKL hon jong condolence message, apohnatna thu ho ahin phong uve ti ho jong mu ahin, amani hi YMA ambulance tol a tol lhon ahin, hita atolna lhon a hi iti dan a hiche tobanga tohset atoh u ham ti vang hi hoitah a thu hi akichen naipoi, hijongle hichea tohset toh teni hi tu jingkah chun Ngonlei a, Ngontui a kona hi lahdoh ana hi lhon tai ti ahin, khat hi Lamlalsang ahin, khat hi Jimmy Nengsonpao, amani hi tohset toh lhon chu ahi e ti chu ga kihetsah u hintin, amani tohset tohna a kona hi alungdamsa chu ambulance a kona chu lahdoh ahitai ti chu iga phon thei u hintin. Chule hichea hi Kuki chate boina jouse, hahsatna jouse a ina ha kithopiu, kol lah a jong, advocate na jong, ama hi ina manchah u, Supreme Court hihen ipi hijongle Kuki chaten ikineppi mama khat u ahin, ama Biswajit ti hi ihetsoh kei diu ahin, gal kiboi a patna ama jong hin eiho langa nasatah a panmun ala a, hita chu eiho dinga hi ahitheina chana pang ahin, aman hichea advisory to media house ahin bolna ti chu advice media ho henga hiti hin sei talou ding, hiti joh a hi sei ding ahitai tia thuphon khat ahin bol e ti ahin. Ajeh chu eiho hin tua jong hi aphat chenga thu isei tengule ahilou vai le central government toh talk nei hi koi ho ham tile SoO iti jiu ahilou vai le SoO ho iti jiu ahin, suspension of operation tia ithingnoi group ho hi SoO tia kiseipa hi, hiche SoO group hi talou dingin, ajeh chu Indian government toh kinoptona nei a political demand nei khat ahi jeh uvin, amaho hi SoO noiya um hijongle SoO tia framework bol talou dingin, Kuki political group ti joh a hi min vo ding ahi, KPG ti joh a hi min vo uvin tia hi hetsahna jong ahin bol e ti chu hettheina diuva isei u ahin, ajeh chu media hoilai, printed media hihen, digital media hihen, hoilai mun hijongle Kuki chate thingnoi ho min ahung kisap tengle KNO, UPF ahung kiti tengle hin aphat chenga kisei chu SoO kiti ji ahin. Hijeh chun Kuki group sunga SoO a sign bol ho hi SoO hi talou dingin KPG joh a min vo ding, Kuki political group ti joh a min vo ding ahi tia hi Biswajit Singh in Advocate Supreme Court of India in jan hi a chu thusoh ahin bol e ti chu media house ho ahin hetsah e ti chu ihet theina diu tunung tuban teng jongle eihon jong isei nom uva ahile chun, thil hi ahung kikhel tengle thakhat na vang chu kicheh tah a igel dipdep ma isei tengle isei dih in jina in ahinla atam alhangpi a isei nauva chu SoO iti jiu ahin, hiche SoO hi talou dingin tua pat a KPG ti joh a min vo ding ahi ti pa chu aman ahin hetsah dungjuia chu, i sei diu hitan tin media hon jong hichi tobanga sei ding ahi ti chu hetsahna ahin bol e ti chu i ga phondoh u hin tin. Tuhin Sadar Hills lang ga sei leu hen, Sadar Hills langa jong hi Hills Mojo mangcha a jong thusoh ahin bol tauvin. Hichi Sadar Hills gamkai a kiloikhomna, jat chom chom in hita chu toukhomna ana nei uva. Kum thah a pat a hi poppy hichi pahcha lei kibol ti ho hi beng nga a ngah dinga kilolna akinei tai. Hichi vaihou lamkai hihen, CSO lamkai hihen, koi lamkai hijongle Sadar Hills sunga kiloikhomna jouse Unified Command tohgon dungjuia chu, hichi hi ahung lhung ding 2026 sunga hi koimachan pahcha lei bol talou dinga kiphatsahna anei uvin, 2026 sunga hi abona suhmang dinga kiphatsahna anei tauve ti jong hi i het theina diuva i hin phon u ahin, itiham khat a hichea kijih ho hi i sim nom uleh social media a jong i mu diu ahin, ahilouva ahile Hills Mojo a chu ana lut uvin lang, aphonna ho chu ana ve leu chun hichea kona jong chu kicheh tah a, phatah a ahin phon thou ahitai ti chu ga het theina diuva i sei u ahin, ahinla news khenkhat na kimu kitna chu ahile Songpi Lamka langa jong hi tua hi achelha jingin, aphat chenga, hichi pahcha lei kibol ho hi abanban in vahlhatna ahin pan tauve ti ahin. Masanga chu Kangpokpi District ahin, ahilouva ahile Ukhrul District ahin ti ho, Senapati District ahin ti ahi, ahin pat u ahin, tua hi, Lamka lang jong hung gei ahitan, Lamka lang a jong hi lentah tah um ding tahsan ahin, hiche ho jong hi abanban a ahung chal pan tai. Ahinla Lamka lang ho hin tuni chan geiya kiloikhomna jat chom chom ho hin Sadar Hills lang ho banga kum thah a, hichi tobanga panlah ding ahi ti ho vang hi phondohna anei naipouvin, Meitei hon jong aphat chenga eisei u hi ahile, eiho pahcha lei bol jeh a hi amaho gamsunga tuilen ji dan a hi ngohna jat chom chom eibol u ahin, eihon ibol nau hi alangkhat a chu ga kiseidoh jing hen lang hile, tunaicha ibol u ahipoi. Masanga pat a ana kibol ahin, lou ilhou jongle hichi tobanga kilhou thou ahin. Ahinla Meitei gamsunga khuti lomlom a tuiletna ho hi ana um behseh lou ahin. Ahinla tua kum ni kum thum sung hi ivetna hile, Meitei gamsunga tuilet dan hi kidang ahin. Neocha hung juh jongle len peipei jing. Hichi jeh a ho, amaho hin, amaho thepmona sei talouva, Kuki chate athepmo sah uva, Kuki chaten thing le go ho asat nam uva, hita chu, thing le go ho asat lhah jeh uva, thinglhanga kona tui hung long ho, phaicham a direct a hung long lutna tuilen ji ahi, ti lang joh ahi. I ngoh u ahin, hichi jong chu eiho alangkhat a chu i accept kit jeng jiu chu. Ahivanga chu ga het thei dinga chu tua amahon agamsung uva masanga phailei abolna ho, ahilouleh tui ahung lut jongle lei in tui ajopna thei mun ho jouse hi in asah uva, lamlen asem uva, alkatara asun uva, ahilouleh cement a plaster phatah tah a abol uva ahile, masanga tui lutna ho chu tui lut thei talou. Na, vadung ho nasan gei jong, agei gei a cement abol uva ahile, lei in tui ajop thei talou chu, ajop theilou phatna chu gangtah a tui chu alut theilou phatna chu, tui chu kiting den a, tui len ji hi chu. Ita ho um ahin. Ahinla Meitei ho hin, aphat chenga Kuki chaten, hichi tobang thing le go ho asat lhah jeh uva, keiho gamsunga tui len ji ahi, ti lang joh ahi. Amaho thepmona le, amaho bolkhelna sei talouva, Kuki chate thepmona jeng hi asei uve, ti hi i hetthemna diuva, neocha i lungthim u akihon theina ding le, itiham khat a kinelna um kha jongle, i het theina diuva i ga sei u ahin. Tua hi Manipur keu ahipoi. Gamdang danga Delhi NRC, NCR langa jong hi nasatah a boina um ahi. Ipi jeh inem itile Aravalli Hill kiti hichi hi, tua hi government in mining bolna ding ahilouva ahile, lhang ho hi um talou ding, suhcham ding, mining bol ding, lhang ho hi abona suhcham ding, hichi tohgon hi anei ti hi chu. Hiche anei jeh a chu mipi tua hi lungkim talou chu. Alungkim lou jeh uva chu nasatah a kiphinna anei uva. Hiche Aravalli Hills cha hi ana um jeh a Delhi khopi le khopi dangdang ho kisohcha ahi bouvin. Hiche lhang ho jouse akisuh mai a, mining ho akibol a, lhang ho jouse akisuhsetna hile, hoilai a oxygen kilah diu ham? Ahilouleh igamsung u hi desert kisoh talou ding ham ti ahi. Mipi lungkim lou uva nasatah a kiphinna anei u ahi ti jong hi ihet thei na diuva iga sei u ahin, ga ve leu hen. Hiche India map ahin, hiche lai hi Gujarat ho, Rajasthan ho ahin, hiche lang hi ivet na hile desert chu. Desert hi lhang aum louva ahile chun aphat chenga hi desert hi aban ban a chal chal jing, lin lin jing thei chu. Hiche hi tu le tu a hi, hiche mol asana kikoina sese Aravalli Mountain Range hi chu. Hiche lai sese hi thinglhang hi chu. Mol le lhang umna khat chu. Hiche lhang hin tua desert hi Delhi gamsunga ahung lutna ding hi atin hi chu. Hiche atin jeh a chu hiche lang side na hi khuti tah a sa lou. Ahivanga hiche lang side hi asatna sa hi chu, desert gam hi chu. Hiche desert hi ahung chal a hijongle hiche lhang hin ana tin jiji a chu Delhi lang hi khuti tah a asat ding banga sa lou. Ahilouva ahile, nen hihen environment pollution hijongle hiche mol le lhang hin atin a, hita chu Delhi gamsunga tui le go ho jong hi ahi ding bang tah a lut thei ahin. Hi ahinla tua hi government in hiche Supreme Court alhep ma, hiche hi suhmai ding, thinglhang ho jouse, thinglhang um talou ding, 90% abona tahlah ding ti ahi tohgon anei uva ahile, hiche asunga cheng mipi ho hi ichan ham khat a kiphin uva. Chule hiche lai lah a jong hi thinglhang mi tamtah cheng chu. Hiche hon jong kagam u hitia nabol uva ahile, keihon ipi kaneh diu ham? Hichea kona kakihinso u ahin, tua government in hichea mining nabol uva, nasuhset uva ahile, iti keiho kakihinso diu ham ti hi lungkim lounau ahin, hijeh chun nasatah a kiphinna aume ti jong hi mu ahin, ihet thei diu khat chu hiche hi desert hita henlang. Tua mol kiti, Aravalli mol kiti pen chu hiche tobang hitale. Tua hi desert hi aban ban a hung chal chu, ahivanga hiche mol aum jeh a chu desert hi hung lenglut jongle, mol asan jeh a chu kinungtol kit jeh a hita chu desert hi aban chal be thei lou. Aban le Delhi NCR lang hi phatetah a hiche lai lah a hi me ho akitu thei uva, lou ho akibol thei uva, chule hiche lang tobanga hi sa lou hi chu. Hita chu kihinso thei ahiuvin, ahinla tua hi government in hiche ho jouse tahlah ding, hiche ho akitahlah le mol ho akisuhset teng le hin, hiche dunga mining akibol teng le, cement hihen, ahilouleh song hihen, sana hihen, ipi hijongle lahdoh theina ding sum adeichat jeh a chu hiche ho bolna dinga hi tohgon anei in, ahinla Supreme Court in phat chomkhat a dinga akhah jeh a, chomkhat tang ahin, ahinla hiche jong hi permanent a kikhah ahipoi ti hi ahet phat uva mipi ho hi lunghang uva, hiche mol in eitin ahin, hiche mol jeh a hi Delhi a mipi ho kihinso ahi bouvin, tua government in hiche nasuhset u le hithei ponte ti ahi, nasatah a kiphinna ho jong aume ti ahin. Eiho gam jong hi tua BJP government in aphat chenga eichu uva, ahilouva ahile, reserve forest ho vela aphon aphon jeng nau hi ipi jeh ham iti ahile, amahon jong hiche lang ho agabol uva ahile mi population tam chu la hiche langa chu na, eiho sang sanga, ale aja a tam jo hi chu. Hiche ho chu ahung kiphin teng le government in dou jou lou chu. Ahivanga North East gamsung avet uva ahile mol le lhang tama tam jeng. Ahivanga mihem kilhom hi chu. Hijeh a chu North East lang jong hi ichan ham khat na target ahin bol u. Hiche jeh a chu Manipur a BJP leader CM pa Meitei Dekol pu ahin lhep lhah uva. Aman jong kum khat apoh sunga chu imacha boi lou pi ja a kum a tam nina ahin poh a chu thinglhang ho ahin vetlel phat na sum hijat hijat hung lut ding, hijat chu na gamsunga na phal ahile Central Government in sum hijat na hung kipe ding central government a kona nangin hijat naneh thei ti hi ahin lhep u le hijeh a chu gal ichan ham khat hung um a, aphat chenga thinglhang ho hi ngohna abol u ahi. Ahinla, i thinglhang chen u hi tuni chan geiya hi tribal right inei jeh uva chu imacha abol thei lou u, hiche keu chu hilouva, i thinglhang gamsung u lah theina dinga hi i thepmona diu ahol ahol uva ahile, achaina a chu hiche poppy cultivation ho, drugs ti langa hi ahin hei kit uva, hichea hi ngohna lentah inei u ahin, hijeh chun ka nam mite ho, hiche nga phot phot leu hen, eiho dinga jong damtheina hintin, i panchah nau, i hou, i beh jong, i Pathen u jong kipah ding ahi. Eiho dinga jong damtheina hiding ahi ti chu achaina i gah sei thei u intin, jan a kijep lih pa ho bang chu khamthei jeh a hiche tobang chu thilsoh um ahin, ahi ahile, tuni a ipi bol a eihon khamtheina dinga, avel avel a hiche khamtheina hoa i lopna lai u ham. Eihon sum le pai i ngaichat jeh uva, hitia i nampi genthei hahsatna ding i gel phah lou u hitam ti hi athah beh a kigel u hitin, kum thah a Sadar Hills gamkai sunga lamkai hon bank ngah a ngah ding tia pan alah banga hi muntina ka nam mite hon jong kigel thah u hitin, kum ahung thah banga hi eihon jong i lunggel thah uvin pan la kit u hite ti chu achaina ka gah sei thei hintin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailha jouse nachung cheh uvin ka kipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Ka pa chapa, Kuki chapa.